Rimeikapta ajawui khamataiya paobing. State Assembly kazip Governor wui chānphor English eina mikhavai kala House record chānkasangli Meitei mayak zangngasak khavai Meitei Irol Iyak Loinasilon Apunbana pohaira. Tangkhul wungramli poppy luishimit khavai mission mangāvā mamānda Khamasom, Sihai, Longviva paihaira, kha ngatateidawui volunteers shāshāna sharuk khuidalei. Leikhayang athor, aja The Tangkhul Express wui pao aya Clear Khru ina pāmilei, paobing maisaina nganāngarumsa. Rākhara Manipur Assembly kazipli Governor wui chānphor English eina mikhavai kala House wui record chānkasangli Meitei mayakla zangngasak khavai Meitei Irol Iyak Loinasilon Apunba Lup Kangleipakna Governor Anusuiya Uikeyli pohaira. Miller President Khaidem Ingochana kahāng, House record li Bengali mayak singda khaleili eina ngasoda official transaction Meitei mayak einala sāngaiya. Maram hiwui vang achahon tarik 9 thang Governor li memorandum misanghaira. 12 Manipur Legislative Assembly ajawui tarik 28 thang haophokidalei. Kala chili Governor na matuiki kachi Hindi tui Manipur wui yarui kachungkha mathemmada English eina matuimi khavai kapona da Miller na hānga. Chimang maningda inaugural speech document kasālila zatnada khalei Bengali mayakli ngasoda Manipuri version einala chānsangmi khavai Miller na poya. Hina Meitei mayak machutran machutmi khavai kala shichinran shichin khangasak sāda Manipur Official Language Amendment Act 2021 li ngasunra kaji Miller na hāngsanga. Tangkhul Church longnaobing kala Wung Tangkhul Region WTR na khokkha sāda poppy luishimit khavai mission shongza akha mapung phālāk eina kupsanghaira. Poppy luishimitmi khavai ot ngarut chi achahon Wednesday thang Khamasom, Sihai kala Longvili kupsanga. Volunteers bingli local ramnaobingna katom mida athumna sāra kahai chi nishali khangasung pheikar khamatai ngasaiya. WTR wui Chief Administrative Officer Wungnaoyung Sayaina mission chi mapung phālāk eina kupsang kahaiwui pao mida athumna poppy lui sākashiman ot ngarut chili Kalhang, Kuirei, Marem, Huishu, Lunghar kala Lori kachui khaung hibing hi mathālāk eina katom miya ji. Poppy sākashiman ot ngarut chi Sinakeithei shongla kupsanghaira, Lakhavak Itham, Tangkhul Hungtung, kala Molham Kuki shongla mission chi zatmahungdalei. Leingangching, Sakarphung kala Phadang, Tora eina Champhung shongla chithāda operation zatdalei. Poppy shimitmi khavai sāda khalei chili Kalhang, Kuirei kala Longvi kachuiwui volunteers 50, Huishuwui volunteers 82, Maremwui 20 kala Lungharwui shākha 80na lungsanlāk eina sharuk khuimiya. Church long kala WTR na thānda apam avava maron maron poppy shimitmi khavai operation zatmamānda khalei hili yaruina kakatom khaungwui eina volunteers shokngarokda khalei hina amahā sāda Tangkhul wungram khokkha sāda nishali khangarar chitheidalei. Rot khamarat makatang Manipurwui angret yanglaga state li Lok Sabha polls sākhavai CPI Manipur State Council na pohaira. House members bingli khangakao sāda rākhara Assembly session hi kakhalat leilāk kahai kazip ngasā ngasaklu da Left Party china hānga. Kala session hili Manipur li normalcy ungda ngasak khavai tuitak khuida centre li mikhavai CPI Manipur State Council na legislators bingli pohaira. CPI MSC wui Secretary L Thoilan na kahāng, Manipur wui rot khamarat maram mangazekmara jiakha Assembly session kapam kakhalat maleimana. Assembly chi inclusive sākhavai Kuki MLAs 10 chila kazang darkar sāya da Thoiran na hāngsanga. State li khangachā kharing kharak mungda ranglakha parliamentary elections masāphalungmara kachi hāngda darkar sākha party china ning khangarai group parties kateili ngashikta parliamentary elections boycott sāra jihaira. Hiyākha kasak atam hili elections rungkhami free and fair masāmana kachi hāngda centre eina state sorkarna rimeikapta Manipur wui rot khamarat kupkhavai pali focus sāmilu da party china hānga. Nagaland wui rākhara Assembly budget session hi Indo-Myanmar border ngavei kaphinla free movement regime kakham maram ngasan ngamangmara jidalei. Ithumna thei, Nagaland sorkar minganinbing zangda tribal longnaobing kala NSCN-IM zangda sorkarwui tuitak chili makhamayā ngavao haira. Nagaland eina India-Myanmar international border leiret 215 kilometer kadalei. Border khani shong Naganaobing pamda leiret ngavei kaphinla FMR khuithui khami hina Naganaobingli ngakai khami ngasāra kachi hāngserdalei. Leiret makān ngarokda lui farmland leingarokda sorkarwui pheikar china yarui kharing kharakli sāzura kaji hānga. Nagaland Chief Minister Neiphiu Rio nala maram hiwui vang sorkarna pheikar makhuicharunglakha yaruili khangasan leirana kaji hānga. Nagaland Assembly budget session zimiksho phangā thangwui kazipli rākhara tarik 26 thang pamphokra. Session chili khamataiya sāda border fencing eina free movement regime maram ngasanra da shāya. Meiteinaobing Scheduled Tribe ST list li zangkhavai kapo maram rākhara Assembly session li khamayā mikhavai Khwairamband Keithel wui vendors bingna demand sāhaira. Meitei ST, Scheduled Tribes ST list li zangkhavai poda athumna leinganong pam chili protest sāchitheiya. Shanao vendor bingwui minganin Thokchom Rubanjali kahāng, Constitution li mikahai athishurda Meiteina ST category poda khalei chi state sorkarna advocate sāmirana. Manipur Assembly session ajawui tarik 28 thang haophokra. Session chili Meiteibing ST list li zangkhavai mayākhangai tuitak tāmilu da athumna pohaira. Maram hili Manipur High Court wui advocate Ningombam Bhupenba Meiteina kahāng, State Assembly na maram hili theikakhuimilala ST list li kazang makazang hi Parliament wui azingli khaleina. ST list li zangkhangasak Parliament na constitutional amendment eina khuirāra kaji hāngda legal principles li kashur darkar sāya ji. Maram hiwui tuitak mikhavai High Court eina Supreme Court wuili pangshap maleimana. Parliament na tuitak riran sāthuda state government wui ot ngarut ngachaplaga kaja state sorkarna recommendations khami himana da Bhupendana hāngsanga. Kuki-Zo tribal police personnel shākha lāngda Meitei majority pamli transfer sāmira da Indigenous Tribal Leaders Forum na protest sāhaira. Senior ITLF leader and spokesman Jinja Volzong na kahāng, aruihon situation yanglaga chithāda transfers kasā chi mangayimana. Maram hi yangsangmikhavai Forum china Union Home Minister Amit Shah li ngakaohaira. Kuki-Zo police bing Meitei police personnel na chungkhama pamli vāpam ngasakki kaji hi athumli death sentence khami eina ngaraichai kaja sorkarna athumwui safety guarantee masāmimara da Volzong na hānga. Transfer order chi Manipur DGP na kashokna da chi kathakwui lungli yangsangmikhavai pohaira. Aya Manipur Police wui officers shākha 28 wui posting pam ngacheikhami order Director General of Police Manipur Rajiv Singh na mishoka. Ara ithumna kachishat nganāngarumsa. Shihame kaho Tangkhul action film aja 24th February 2024 ngazin Ukhrul Town Hall li yaruili khare sāda chitheimira. Film chi ngazin pung 6 li release sāra. Film hi yur khaniwui special agent spy chi holaga kapthat khangarokwui khararchanna. Full action movie hi Mazui Entertainment na khuikashokna. Movie hiwui khararchan kala director hi Norbert Khayi na kasemna. Yaruina Tangkhul film li kakatom sāda aja rāyangmiserlu da Shihamewui director Norbert Khayi na yaruili ngahotdalei. Somsaili khalei Assam Rifles Public HS School hi chishutme otpam hāngdalei. Academic session 2024 to 25 wui vang CBSE affiliate kasā worshim chili professionally sound kala lungsanlāk kahai ad hoc teachers phādalei. Pre-primary wui vacancy kathum, 10+2 with NTT or equivalent bingna thāsangpaira. Hindi wui vang BA in Hindi kupsang kahai mi khani, English wui vang BA English kupsang kahai akha, Maths wui BSc kup kahai akha, EVS wui vang BA kup kahainao akha, Computer wui vang BA, BSc, BCom, DCA kup kahai akha, Arts, Music, Dance wui vang Fine Arts, Music, Dance wui degree diploma khalei akha, Sports wui vang BB Education graduate akha, English wui vang BA Honours, MA in English kup kahainao akha, Science wui BSc Physics, Chemistry, Maths, Bio, MSc kup kahai mi khani, Social Science wui vang BA Honours, MA kup kahai akha, Sanskrit wui vang degree diploma in Sanskrit kup kahai akha, Maths wui vang BSc Physics, Chemistry, Maths, Bio, MSc kup kahainao akha, Computer wui BCA, BTech, BSc Computer Science, PGDCA kup kahai akha da ad hoc teachers otpam ngateiteida hāngdalei. Candidates B.Ed, NTT, Diploma in Education la ngarai kachāli ngasoda TET qualified sākahaibingli prefer sāra. Ningkasangbingna application li ngasoda educational certificates saikora kala Aadhaar card wui photocopies, contact number zanglaga Principal, ARPS HS Somsai Ukhrul, PO Ukhrul, Manipur 795142 li vāmipaira. Email arschoolsomsai14@rediffmail.com li mipaira. Application chi mayo March tarik 11li mahuimeipaimara. Shortlisted candidates bingli interview wui vang hora sāra. Worshimwui principal 9089263650 li contact sāpaira. Assam Rifles na shanao sanli kakatom project khuikāluishitta Ukhrul District wui graduates shanaobingwui vang airline job training program makhokmikida lei. Training chi 35 Assam Rifles Sumsaina sponsor sāmida Wahong Academy na khalem eina tammira. Air hostess, ground staff hikathā airlines wui ot sākhavai training miki kajina. Ithumna theipai, achahon kachāngla Assam Rifles na makhokmida Ukhrul District shanaobingwui vang cabin crew, ground staff, job training rungmihaira. Ajawui hilila Ukhrul District wui shanao zingkum 18 eina 27wui alungli khalei graduate sākahainaobingwui vang training rungmira. Graduate masārang kaji final semester thākahaibingla zangpaira. Training chi Imphal li rungmira, kala chili hostel la leiya. Training chi rākhara mayo March tarik 15 thang eina haophoklaga khaying April 30 thang kupsangra. Ningkasangbingna 6909372648 li call sāvāpaira la WhatsApp number 6009921824 li ngahānvāpaira. Latluida ajawui khamataiya paobing. State Assembly kazip Governor wui chānphor English eina mikhavai kala House record chānkasangli Meitei mayak zangngasakkhavai Meitei Irol Iyak Loinasilon Apunbana pohaira. Tangkhul wungramli poppy luishimit khavai mission mangāvā mamānda Khamasom, Sihai, Longpi vāpaihaira, khaung ngatateidawui volunteers shāshāna sharuk khuida lei. Ajawui pao hili ngachanghaira, pao nganāda khalei nathum saikorali ringkaphā zimiksho sāserranu.